jaroe anggota. Jaroe anggota, até raja. Pakon jaroe mumat-mumat jaroe adak pi ngon murit uroe raya iprih bak idong gurèe meunan-meunan, até hana gèt. Maté teupoh hana gèt, mandua maté. Gurèe hana gèt, murit leubeh hana gèt lom. Jadi na keujadian, na gurèe geulapék teungku nyan. Kana kamoe teungku sangén. Geulapék ngon ridak. Hei, icok jaroe tanyan, teungku. Hitam itu, ka masalah lom. Bunoe kata jih ngon jaroe jih. Plak, ipeuduek bak idong. Icok lom. Meunyoe ureueng agam jeuet gurèe teuh kan, tacong. Jeuet. Kan ka hinoe, ka hinoe. Hinoe. Umat jaroe nak meunang. Kok jai tu ada perbaiki, ada halo-halo ketua. Ilôn bak murit agam ka lôn peugah. Nyoe kamoe mat jaroe ngon gurèe. Kan kupeugurèe lôn kamoe, kamoe yue balek-balek. Ada pih khilaf huköm balek jaroe. Na nyang peugah, peue balek-balek jaroe? Nyoe com tak na ureueng. Nabi nyoe na riwayat. Kan meujaroe geucom, tuboh geucom, na teuingat neuh até soe nyan? Ukasah. Ukasah di akhir hayat Nabi nyan. Rasulullah pernah watèe keuneuk wafeuet, geutrasa rhong wafeuet, geudong Ukasah. "Hai sahabat-sahabat lôn, hari ini aku ingin kembali." Kana geuteupeue, kana treun ayat jih. "Soe lôn pernah kubuat salah ngon gata, hari ini coba balas." Lhèe goe geuulang Nabi hana soe teujeuet. Kali keudua geubilang lom, "Hai siapa pernah lôn buat salah hari ini, silahkan balas." Kali keutiga geubeudôh teuk sidroe ureueng tuha meunyoe bèk salah Ukasah namanya. Geubeudôh, "Eh, lôn ni." Picah teuk Umar matanya, ikei-ikei jih. Ini tun balah Nabi. "Hei, lôn pernah neuseupot," jeuet. Padahai kon geuseupot Ukasah, geuseupot kuda ibalah keunong Ukasah, meunan riwayat. Cambuk, kucambuk leumo kuda, ibalek peutikan nyan keunong Ukasah. Lôn keuneuk balah Rasulullah uroe nyoe, kana yue. Ya, silakan. "Hai Rasulullah, dulu waktu lôn keunong cambuk engkau, aku tidak ada baju. Buka bajumu." Hai cah nyoe. Meuseujih na droeneuh hai cah, lôn icah keudroe nyoe. Meuseujih Rasulullah meunan. Umar icah masa nyan. Bilal pi beungéh, "Bilal, stop." Hasan Husein pi ka ék darah. "Bèk, nyoe uroe, nyoe uroe lôn." Nah, kan meunyoe na ureueng droe teukeudi hana beungéh, lôn beungéh keudroe. Hai meuti lôn peulaku meunan, han beungéh. Kiuk, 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 kiuk. Hana. Kiban peunaséh, beungéh nyoe. Meuti lôn ini poh lagèe buka bajèe keuneuk trong, na beungéh? Iya, beungéh. Beungéh kai lé, ma peusikap hom. Bah lôn mantong theun. Meunan kira-kira. Ah, mana? Tapi bahasa Nabi na lagèe nyan. "Rasulullah, jangan tubuh engkau yang dicambuk oleh Ukasah, tubuh lôn mantong." Geukheun lé Hasan Husein. Geukheun lé Rasulullah, "Hasan Husein, pulang ke rumah ya, cok teumeutik, hana teumeutik laén." Sebab Rasulullah na seupot-seupot nyang sakét dah. Geucok bak rumoh Fatimah. Ya, Hasan Husein, ilèe soe nyang azan Nabi? Bilal. "Waalaikumsalam." "Udah na nyoe soe?" "Bilal." "Ada apa?" "Geuyue cok cambuk Nabi." "Hah? Nyang meunyoe Nabi ka geuyue cok cambuk, na peue-peue, soe keuneuk seupot?" Nah, geuyue peugah. Dudoe geujaweueb lé Bilal, "Na Ukasah keuneuk balah." "Uma, duek that, ka meunan beungéh aneuk. Hai Fatimah kan aneuk." Hai lôn peurintah Rasulullah, geucok cambuk, singkat cerita, geujok bak Ukasah. Geubuka bajèe. Neuteupeue peue tan. Geutik cambuk-cambuk, geuwa Rasulullah. Geucok tuboh-tuboh Nabi, geuprih. Kan nyan ya. Rupa jih geuneuk com tuboh Nabi di akhir hayat Nabi. Nyan badan icom, jaroe tacom lanjut. Hai biarpun nyang khilaf, tanyoe bèk takarong khilaf nyan, kan? Hana mupu, nyang peugah Nabi com jaroe. Hana mupu lôn tanyong bak gurèe cit kiban, hanjeuet balek jaroe. Hai kiban iktikeuet cit. Mungkin guru nyang geularang balek jaroe mungkin bèk meurasa geuhnyan besar. Kon nyan. Beutôi nyang beutôi cit. Beunar cit. Tapi meunyo gurèe balek jaroe lé nyan, hana peue cit. Nah, lewat ya. Jadi bèk bak khilaf nyan tanyoe tapeuteumpatkan masalah. Paham na? Hana nyang peugah. Pakon keunan jaroe? Jaroe anggota. Até raja. Ha. Mumpung gèt até, gèt jaroe. Pakon brôk jaroe, kana brôk. Brôk até. Brôk até.